rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya, tabi bala mayuh. Selamat kitai betemu baru ba awak program pengingat tuai YouTube kitai tu. Ke alai kitai nya agi ninga ka tusun jerita mengga nyadi ka sekali tu nya kitai nyau manggai ba tusun ti ke 22. Kitai baru udah ninga ka Tuai Rumah Nabau datai ngagai Rumah Usin laban iya nya minta tulung minta sah meh anak dara iya ke benama Limau nya udah lenyau enda temu tunga udah bekau iya ke ngerari kediri bemalam di langgu umai kediri-diri laban iya tusah ti. Meda mengga tu tadi nya udah bebini. Nya alai ari nya tuai rumah Nabau ngumbai anak iya endang sigi udah ditaban ke munsuh. Nya kebuah iya nya tadi lalu datai ngagai rumah Usin kiya ke lalu mai orang dia baum berunding bekeni ku. Chara sida iya ulih ngambi anak iya nya ari menua munsuh. Nyadi iya meh sida nya tadi nya udah bempuru semua dia tuai rumah usin lalu ngasuh tuai rumah nabau tu tadi bejaku laban iya ke empu aum. Nya alai tuai rumah nabau pan uhh lalu bejaku mega ngenang penusah diri empu. Nyadi kebuah aku ke mai kitai sama begempuru kitu ukai aku mai kita baum nubai baum mansai mai kita baum baku. Baum nubu bebaum ngasu beburu aku tu bisi penusah. Kita tentu nemu baka anak aku limau udah ditaban ka munsuh. Mati tauka idup bedau temu nya. Tang kada enda. Udah dibunuh munsuh kini iya nya dedin. Nya alai aku ke lemai tu iya minta bantu minta saup kita minta sah kita lebih agi baka dua mengga kandang bujang berani kitai di menua tu. Baka perau maku tunggal meda diri chapir minta gandung baka enau maku tu menyadi meda diri pandak minta tampung. Pia ku tudah nabau nyangkai ke jaku iya. Aaa nyau terenyoi tudah ai mata. Iya nya tadi mansut ke jaku nya. Orang bukai nadai memunyi nadai mengkeretik. Tak munyi ke nadai orang di rumah nya. Lemai nya maya sirai ke baum nya. Inggar agi nyawa ti chak ke kinya betekechak sebelah dinding. Lama sida nadai memanyi memunyi. Udah nya baru menga nyu bejaku. Amat jaku enggau sebana nuan nya tadi aya. Utai ke disebut ne nya sigi amat magang. Nya alai kitai ke pemakai gawai kitai ke endang saum pengawa ngelama tu lebih agi kitai serumah tu. Anang enda mantu, anang enda nyaup iya. Enti kitai tu enda besaup, enda betulung bah sapa ke dagang nulung iya deh. Tu meh maya kitai mandangka kitai nya sama besendi pangan diri sama bebantu diri menyadi. Nyalai seperugu meh kitai baka pun munti sesuku meh kitai diri menyadi semenua meh kitai sama sai baka bukau meh kitai siti tembung baka kekura. Saum kerubung serumah sama betampung. Maya anu tusah baka tu kitai sigi betulung. Ku mengga nadai gaga enda ga dom. Aku tu nya meh kebuah aku nyau datai ba kita ditu. Minta saup kita. Pia ku tudah nabau tu jaku baru. Ooh kitai tu enda patut enda betulung kitai. Nadai gaga enda kitai tu besaup sama bela bekereja enggau pangan diri lebih agi maya penusah tu. Aku tu nyau gatal baru deka nemu ke indu kantu da dian. Pama meh menua igi da. Pia ku tudah tupai engkeraba ke jejengka ngenjun ragai bujang chega pengasak indu tuai. Huh. Anang bejako deh unggal. Iya ke dengah di suba nya. Sigi utai ke udah dipecah aku tusu nya. Nya baru deh nyimpung iya. Enti aku deka bedengah orang indu baka dik. Engka alah ma iya dengah aku madik. Unggal. Ku saut nyumbuh tunggal tangkal pun iku bujang manchal pemechal tusu indu. Eh bula dih nyunggal dini aku bisi ngalah ke dengah dik. Nama dih suba enti aku nadai nya udah dih mati deh pelo indai Senaning ngena bengkar kibung. Nama deh nyau ke kalau panjung ne minta sah. Nasib aku bisi semak nya dia enti aku nadai uhh luput deh da pelo indai Senaning. Ku tupai engkeraba ga nyaut nyumbuh tungga. Mati deh nemu deh enti aku nadai deh nasib aku bisi dia. Uhh dia deh seduai iya nya tadi. Ka amat seduai besaup. Peda ade deh engkami nyin ne deh bedau ke kating pala indai sinaning atas bedilang aku. Ku tupai engkeraba nyumbuh tunggal enda munyi agi amat nya. Lebuh maya nya ti tupai engkerabat nadai nya amat entara dua ga tudah nyumbuh tunggal tadi au nasit indai Senaning nya ulih pantap tupai engkerabat. Au munggai ila kitai meda iya baru tu baru temu sekali tu ila sapa lebih ari pangan ku nyumbuh tunggal nyaut ari endur iya ke duduk. Hei umas nya deh. Seduai enda tau enda betegam jaku ngan pangan diri tiap tiap kali kitai bisi baum. Pia seduai bechakah ke jaku. Pia ke seduai enggai jauh pangan diri. Sebuti bira kena bebai. Ku sin rekam seduai iya. Seduai iya au enda memunyi nemu deh bejeling-jeling deh pangan diri seduai iya. Tuchum da geli ati ninga jaku sin nya tadi. Amat ga nemu kita tupai engkeraba seduai nyumuh tunggal tu. Ti maya orang baum dudi orang bukai besengki jaku seduai iya dulu enggai enda. Besakal enggau pangan diri dulu. Nya meh amat munyi ku Usin semina bira aja seduai enda bebai. Aaa lebuh sida iya terubah ngayau ngalah ka rumah Junan suba dia tupai engkerabak bedengah tiga igi nyengkaum ulun tuai Junan iya ke dikumbai orang tadi Indai Chenaning. Nyumbuh tunggal bulih dengah dua taja iya mayuh mai perepasan ari aaa rumah munsuh. Nya lebih agi beguna sai sepi iya, iya naban kedua igi nya aja utai bukai mayuh da rangkum iya da bai iya. Ui nyau limpang randau kitai tu tadi laban seruai nya. Enggai enda bejakah enggau pangan diri. Ku sin bejaku. Nyelai pulai ngagai aum kitai tu baru kati deh. Ti kitai nya sama setuju magang. Ni maya kitai tu mupuk kian deh. Ku iya nanya mengga. Ti kita semua setuju magang. Timpuh diberi aku enam hari puang ketujuh kitai angkat ari menua kitai tu. Nengah jalai kitai ke selama tu meh. Tang ke sekali tu kitai enda tau enda bejimat. Nyadi kebuah pia laban limau sigi udah ditangkap sida iya din. Nya alai sida tentu ngadang penatai kitai. Kedua agi sida iya tentu ngering lalu tentu udah betesau ngagai semua rumah sida ke bukai ke ngimbai sida dia. Pia ku mega sida nadai mantah jaku mega sereta lalu setuju ku semua utai enggau atur ke digaga iya nya tadi. Nya alai aum sida pan lalu putus angkai nya. Aaa timpuh pan dah datai bala pengayau pan nyau mega sampal nuntung ngagai aaa rumah usin. Pagi ke nurun ngayau nya tadi menga enda tentu bagak iya. Enda tentu baka selama. Baka keda tentu lantang kenyap. Tang taja pia iya majak nurun. Indai iya irau ati meda mengga tu enda tentu memunyi ka. Iya apan nuan tak baka ke tusah ati da anak. Ti bisi utai nanggul anang nurun sekali ngai anang ngelaban iya. Ukai baka kena tang enda dinsur kita ai bukai nya. Atur meh pengelantang. Anang ngelaban iya enti utai bisi enda lantang. Pia ku indai iya bejaku madah ke mengga. Nadai utai entu ngachau indai. Tang kita ke tinggal di rumah tu enda tau enda bejaga. Pia ku mengga nyaun indai iya. Iya lalu nurun tanah nitihka bala besai ke endang udah betatam ba jalai penaik. Kati bala mayuh bisi utai ngachau kita pia ko mengga tu nanya sida iya. Semua sida madah kediri lantang magang ninga nya sida perlu mupuk bejalai nengah jalai ke ngelama tu. Iya meh sida iya baru deka niki tinting legai dia sida iya dep peraka ular pesiran. Sida enda peduli ke ular nya tang lalu majak niki ke atas. Ba tengan bukit nya sida iya lalu ngetu dulu. Bedau entu abis aaa bedau entu terenah igat iga sida iya duduk bala kedua tadi dia sida lalu ninga kutuk. Ninga burung nya tadi sida lalu ngetu dulu. Udah nya sida angkat baru nampung pejalai. Enda mukai-mukai orang ke nemua baru dua tiga kali udah nyingkang. Sida ke di belakang bisi bedau duduk kedua bedau angkat. Dia punggu paji tak lalu rebah melintang jalai sida iya. Hari maya nya endang nadai ribut, nadai utai kebut-kebut. Tang meh punggu nya tak rebah baka ke deju ku orang. Udah punggu nya rebah dia lalu enchai pangkas terebai ari ujung jalai lalu ngerincah sida ke agi bediri ba ketegir tadi. Bisi keda nya tadi enda agi duduk agi nginsap kedua. Mengga lalu merening ngagai usin seduai nabau. Sida iya sama lama nadai mansut ke jaku. Ka bisi ke sebatang ruku nadai memunyi bala mayuh duduk dia. Neh. Kati kitai tu aya? Ku Menga nanya Nabau. Ku aku, nadai pulai ke ngachau burung tu dum. Nyangka ulih endo nyambi kitai ila, ku Nabau bejaku. Kitai tu bisi utai temu ila unggal. Tak lain asai ati enggau bulu tu. Pia ko tudah Husin nya meh sepi aku tak nyerengat nyerengat asai bulu tu bala utai tu ila. Pia ko tudah tupai ngeraba uhh nibong orang begau pan gamal ke baka tua tu titih ka aja jaku orang ke tuai pia ko timbal nyumbah tunggal. Ninga tupai engkerabak nya bejaku. Enggai enda nyebut munggal naka tudah anak penemu diri meh. Ku iya nyaun baru. Sin lalu merening seduai lalu melut mata seduai perlu badu bejaku. Aku tu ni ku kita ti kita mai nyadi mupuk meh kitai ku mengga. Bala iya nadai meh munyi siku. Meda baka nya tadi sida perlu mupuk udah nya tang singkang kaki sida iya sebuat berupai benda lubah. Mengga endang bisi mimpi iya ke bendar tang iya nadai nusi mimpi iya nya ngagai bala orang bukai. Nyadi mimpi iya baka tu iya nya asai ke ngasu sepi iya. Kena muka mukai udok iya ukai nyalak babi tang meh nyalak beruang. Beruang tauka jugam tadi dua iku diri melaki bini bisi anak. Apai beruang nya ulih bunuh iya tinggal indai enggau anak iya agi. Mengga lalu deka rari naban ke anak beruang tang lalu digagai indu beruang nya. Iya lalu rari tang lalu tesudok ngagai bandir kayu. Iya lalu lari da nya tadi nya meh nyut pantuk ba bandir kayu nya ke rari laban nyut kelalu rawan semengat iya din. Deka diterkam indu beruang nya tadi. Nya ke ngujung ke mengga lalu berani. Nya baru iya nemu nya mimpi. Nama deh nya ke kingat ke iya belama-lama dalam ati iya dian ngasuh gamal iya kena entu uhh bagak berupai tusah ngenang mimpi iya nya tadi. Nya alai bejalai meh kenu sida sebuat iya dia nengah jalai ke selalu dikena sida iya mansang ngayau ngagai menua kantu ngelama tu. Laban ne ka bejalai belubah-lubah tidak sida tu tadi kebuah sida ke lubah enda berumban laban angi. Nya alai bisi lama mimit sida iya bejalai ke enda baka sida iya ke ngayau keterubah. Nyau kelima hari baru sida iya manggai di menua munsuh. Kira uma sia penyauh sida perlu ngaga langkau uhh langkau pemansuh. Hari pan kira pemanah iya udah sida ngetu makai lemai nya mengga alu bejaku. Nyadi uhh kitai tu ketu kenuai aya nabau dulu mansang kin lemai tu. Nyadi kita iya melumas iya pemanah hari dini hari legi baru kita mansang sereta lalu nganti semak mua pintu kuta. Anang da bukai kita nganti, nganti dia. Semadi kita ninga panjung penuai aya nyu pegari nya baru kita tama. Pia ku Mengga madah ke bala. Sida pan sama setuju magang. Kuing jalai endang deh temu sida iya magang ba menua nya laban endang nya nyau kedua kali sida iya ngayau kin. Nya alai kira maya iya pukul semilan jam kitai diatu meh. Dia mengau seruai aya iya nabau pan lalu mansang. Iya meh seruai iya semak rumah munsuh dia seruai iya ninga nyu chapuh gu nyawa orang nya tadi. Nyu enda nemu agi. Munyi nyawa orang ka da dinga seruai nya tadi munyi orang ka bisi pengawa. Munyi orang ke begawai. Datai ba kuta lalu dikechit seduai sekali. Udah nya seduai nganti bekerenut ba pun tiang enda jauh ari baruh dapur. Ari nya meh seduai tadi ninga ke munyi nyawa orang dalam rumah. Bisi nya benung belaban ngirup, bisi nya ketawa, bisi nya betundi bukai meh nya macam-macam ulah orang. Ba rumah datas. Nama meh kinih pengerami orang tu. Pia ku seduai iya betulai diri sama diri ba baru rumah dia. Menga luang kan nilik ari seling dinding. Peda iya tak bilik sida dunggau tadi tak puang nadai siku mensia iya dia. Meda orang nadai dia, Mengga lalu ngetas tambit pintu kulit pudu enggai dunggau. Semua wi ke dikena nanchang pintu nya pan udah ga diketas iya magang udah nya baru iya nya tadi mulai kediri baru ngagai baruh tempuan. Ari baruh tempuan nya Mengga lalu merening ke atas. Dia iya tepeda ke orang benung ngiring limau. Nyadi limau tu nyau ukai baka limau ke selama tu deh. Iya sebuti ke enda ditelanjai ke orang. Tubuh enggau mua iya dukir orang ngena aruk enggau kapok. Jalai pendiau limau tadi. Tenyu meka gamal ngeramba tudah tuai. Nyu ke main orang da tundi orang nya tadi iya nya dasuh orang bejalai sipa sipa ba ruai ne tadi diring orang ukai iya ka. Ujung buak iya lalu deh tating ke orang mayuh macam langgu buah. Oh baka buah nangka menya langgu genuk menya langgu entekai menya enggau utai bukai lekat ba ujung buak iya laban buak iya ke panjai deh. Keba nyau bediri batang rekung tudah limau tadi deh tating utai bangat ngemayuh nya. Jari iya kedua-dua piak lalu ditanchang orang ngena tali sereta lalu ditarit orang ngeresa pengabang mayuh. Sesetengah ngajat, sesetengah berayah meh gamal tudah limau tu dipeda da keduan bala sida dunggau serumah nya tadi. Enti tudah nya enggai lagi nitih ke utai ti dipinta sida iya. Ukai semina diketawa ke orang limau tadi tang bisi kedua nundi lalu ngachau iya ni sida ke nichik ngetil ngeludah iya meh iya. Keba nyurat temu gamal tudah tuai iya mua iya tadi ambih jamah liur orang deludah orang. Bisi meh nya ngerising ngelese kelalu nyui ke iya burit lalu menchak iya kentut meh sekeda nya tadi. Tok sebarang ku sida iya beduan ngaga limau nya tadi ngemeli ke iya. Nya meh menga menga enggau nabau ke da baruh rumah. meda utai baka nya. Tang naka-naka pemedis ati seduai iya tadi meda tudah limau nya kelalu balat endar diperinsa sida iya. Ok tusun ti ke sekali tu ditinggal ka aku uhh naka tu dulu au nganti kitai ke ninga ka tusun ti ka nangkan ke tu iya nya uhh baka ni ku enda limau tu dambi bala sa menga tu tadi. Iya nya ba tusun ti ke 23 nyin kitai ka ninga ke au. Terima kasih ngagai kita ke udah begempuru ninga ka tusun ti ke 22 tu. Ok bye bye.